dolong, halatum ta hithi kuda dolong. Nangli pen neli ta dak gari motor auto kadokave veklong, halatum ta veklong. Nangli pen neli ta kengop jorlong, halatum ta jorlong. Ilitum akhei atum ta election thurlong, halatum ta thurlong. Ilitum akhei atum ta MAC council anghoi kelongji aron do, halatum ta council along anghoi kelongji aron do. Nangli pen neli ta sok tiki long, halatum ta sok tiki long. Nangli pen neli ta nok tiki long, halatum ta nok tiki long. Ante kopilo cheprek dolang ke? Karbi Anglong pu ta ire damnoi. Karbi Anglong pu ke-ir nangji kenangsi avedetlo athema ilitum pen halatum acheprek avedetlo ke. Pini neli kacharju kangtung abang ke ilitum akhei atum haladak mane Bihar UP non damte lapuson thot ajakong long dam ma. Neli pini ta lam parle pu kali, barso kedo athai ta long dam ma longdam ma. Barpi kedo athai ta long dam ma longdam ma. Jakong kelong abang aphi alam lo. Jo lasi dak Karbi atum abang ke pini akachingki me ta akele lo. Lapen neli ethe ningje ingtung arju ai tahai mene seta ningjedetpo. Kachingki me abang akele chingki medet. Akele pulote lake kosonlo pupo ho, akaprek abang ke excess lapen abisi pu do mati di akele, Karbi alam akele pulo mati. Kachi abat. Kachingki me abang akele abat chingki medet pulo tangte lake kachingki me kali, lake kilik pu. Amethang chipivir set akachingki me pulote lake kachingki me kali, lake kilik lo. Pini ke ilitum ke la-an angdeng si nangleroklo jo. Kachingki me pu amat to, do thai ave, thak thai ave, jinso me-ong pu la, hala hem thinat hem pachikim hop nang pu. Hem chikim hoplo. Konane pen thepak amu imu vanloklo, ha longle pipchoklo. Athepak arong nangtanglo. Ha hem asar lungjir tanglo, thepak pathi-olo, ehem nangthon kok ma. Oh, chingki mepik. Thepak nangthon le. Rongpi hem asor nangthonthe ta, latum nangthon jo. Oh, chingki mepik. Amat ilitum abang ke chepekcher, chepekcher amat pini abang ke kopilo. Non anpar ke mo apor dam bom de sangman aram ateng pu. Athema dora bruilo pulo tangte daksi ilitum chepachorpo, cheparukpo, mane osa dopo, ko mane ong dopo, daksi anpar ke mo abang ke thang ajipuno long anpar ke sangman aram lo. Mamsik kangnang pu do ke di. Mamsik kangnang pu ke phri ong, sik ong, phri ong, sik ong pu lake langding memulo lake. Chipino lo lake. Oh. Ephong achingthang lote dojoi memulo. Athema kiphri lote lake sikchet, sikchet pong mo ke thangta bino lo. Lasi mamsik kangnang lo pulo tangte thangta bino lo sok hai ke. Si pini dak non kachiri nangji apor lo, non ta emek kephrang me-ong lo. Non iphu nangthengderder, elongri arlo iphu nangthengderder, avi nangpili sen anta emek phrangthe lang pulo tangte por nampo neli dak lam parle kaningje kali, arnam nangsun tuk le nangthan seta itum ke mek phrangthe lo. Non la-an ereng sodet avi lithor anta emek phrangthe lang pulo tangte. Non dak ilitum adung het pulo, hala Bokajan jo, hala Tisso sangho atum anatthu. Council along lake ilitum ason monit jongjong pu atum kalilo. Council along arpu kedo atum, officer atum. Halatum kedam abang ke, hala Bokajan anatthu la hithi kulat ahum tin along a-license doma, avema, license chokma, chokchema pu karjudam kedam ahut, katarlip dam ahut. Halaso ahutsi anerlo erdang aporsi ketheng kechokdun avi pili thor. Athepi abang kopilo, athepi abang ke komatsi kechokma, komatsi kechokchema pu alam neli pudam kangtung kali. Kosonsi nangkechok nangketheng hai pu abang matha meme. Non ilitum bisar alam, ilitum damlo, konane Kurjarong, Kurjarong thepo. Don 506 dolo ma ilitum abang motor pen damlo. Amat komatne hem oso nangdoidun phit amat chingkoi buplo. Nangli halabangso oso aphan lapu-an don 506 akurjang bong thengtekang hai ma. Asap ke mathalang di. Neli otdet te mo neliphan nangpachiksardet nang pu mathadet nang. Seta halatum abang Karbi Anglong arlo kedovek atum, lo charli asong atum aphan, council along arpu atum aphan thenghaidet kopi apotlo? Kaphere avedetlo. Non laso chesongsi aphrang alamsi neli pudam, non aphi alam neli pudamle. Halaso aphrang ke kaphere avedetlo. Dak kedo Karbi atum ke kachesong theklang atum kalilo. Nangkangchek hailang, nangkachesong hailang atum kalilo pu abang ke aning kethe dokoklo. Laso apotsi laso angdeng an damdet haidetlo. Diphu ahithi angbong chitim along. Diphu ke non kai kimi ke lake Karbi Anglong arong arak lo. Diphu ahithi angbong chitim alongsi lang-ok kejor akurja si Karbi aphan amahang along nopak pen chordap hai pulo tangte, ilitum konatlo ining kethe thai dolang ke? Inglong atok ano abang ke pujok ponlo Diphu ahithi angbong chitim along nopak pen nangthu hai pulo tangte. Alamthepi abang ke nangphere hai abang, nangphere abang avedetlo. Seta kadokave thurpaklo, chesonglo, lang-ok ahithi, la nopak pen kethu kangthan karsak abeha an ke ingkir labo lake che atum aphan pulo, ingkir klinglo non ke, thenatlo ke. Asap ke thiriklo. So Karbi atum aphan itum mathakrang ne. Chupudet, chongchekdet, pini pasiksakdet pulo tangte mo ke itum aphan pasiksakdet tahai, ke non ke phirechet. Thenatlo, kathenat abang dolo. Paklem longledetlo. Lasi halaso ta neli pu. Lang-ok ahithi ingkir chor abang chokche Diphu hi, Diphu ingkir chor abang chokche. Dak Phelangpi, Prilu, konat ma Karbi Anglong adangpi an ke kechenglo la, non amat la ok kejor noke nopak pen kethu kangthan karsak laso abeha an ke ingkir kling ning pajor longledet ne. Lahailo kachesonglo. Lapensi cheng nangpo ilitum.